Hello viewers. Today we learn some important word meaning about nature. Forest, jungle, forest, jungle. Insect, poka, insect, poka. Mammal, স্তন্যপায়ী প্রাণী, mammal, স্তন্যপায়ী প্রাণী. Reptile, সরীসৃপ প্রাণী, reptile, সরীসৃপ প্রাণী. Amphibian, উভচর, amphibian, উভচর. Carnivore, মাংসাশী, carnivore, মাংসাশী. Herbivore, তৃণভোজী, herbivore, তৃণভোজী. Ocean, মহাসাগর, ocean. মহাসাগর. Valley, উপত্যকা, valley. উপত্যকা. Desert, মরুভূমি, desert. মরুভূমি. Dew, শিশির, dew. শিশির. Biodiversity, জীববৈচিত্র্য, biodiversity. জীববৈচিত্র্য.